Ase engencho y'oborwaire bwa kansa na kansa y'orobere. Ebinto ebi nabikwanire korwa ekero gi'ekambeini. Ntagete goteba ng'a abang'ina nomora? Omanyete anko atie arwarete lakini tagenda nyagetari mapema. Abang'ina moraa tigoika emiaka arubaini, nonya teroika arubaini, kwarabwata orobere rwago kwarogosa ekegomi nkorete ki? Robwate amasikani bono naye okorobwata kwarobwata ntoigwanaine? Abang'ina ntoigwanaine? Nonya na abasacha nainwe mobwate echintu ne chinke chire kwaraborobwata. Gokonyora kwanyorire ekegumi ororo, genda Nyagetari. Genda mapema Nyagetari.